Hayırlı aqşamlar, mubarek cuma künü epiñiz içün hayırlı olsun. Bugün Qırım işğaliniñ 688-nci künü, efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesi Ahtem Çiygoz ve fevral 26 işi boyunca yaqalanğan ve apiste olğan daa beş aktivistke qabaatlav neticelerini seslendirdi. Qırımnıñ rus prokuraturası Ahtem Çiygoznı kütleviy qalabalıqlar yaratqanında ve mülk viran etkeninde qabaatlay, diger aktivistlerni sanki kütleviy qalabalıqlarda iştirak etkenleri içün. Mahkeme yanvarniñ 25-ne qadar teneffüs aldı. Ahtem Çiygoznıñ advokatı Nikolay Polozov, materiallarnen tanış olmaq içün vaqıt kerek olğanını seslendirdi. На мой взгляд, то, что озвучено, не соответствует действительности. Я познакомился с частью пока материалов уголовного дела, всего дела не видел. Но вместе с тем для меня совершенно очевидно, что подобный процесс, как и другие похожие процессы в Российской Федерации, безусловно, имеют политическую подоплеку в подавлении инакомыслия тех, кто не согласен с генеральной линией, которую продвигает российская власть, Кремль. Я думаю, что в ходе процесса мы увидим несостоятельность предъявленных обвинений. Доказательственная база, безусловно, слаба. Не бывает так, что при, скажем так, столкновении двух антагонистических больших групп людей травмы и увечья получает только одна группа. Мне совершенно непонятно, почему на большом митинге, на котором были и крымские татары, и представители партии «Русское единство», потерпевшими оказались представители партии «Русское единство». Я не верю, что у представителей партии «Русское единство» слабее кости, они более ломкие, или они люди не такие же, как крымские татары. Нет, это показывает как раз то, что обвинение сознательно подбирало факты, чтобы они укладывались в обвинительную фабулу. Это процесс над всем крымско-татарским народом, который не принял ту политику, которую навязала Москва. И я надеюсь, что в конечном счете, несмотря на то, что, по всей видимости, процесс предрешен, то есть решение заранее вынесено, в конечном счете и Ахтем Чийгоз, и другие будут свободны. Mahkeme toplaşuvı vaqtında politsiya hadimleri jurnalist Zair Akadırovnı yaqaladı. O, mahkeme toplaşuvına seyirci kibi kelgen edi. Başta onı ekstremizmnen küreşken merkezge davet ettiler, Akadırov anda barmağa red etti. Soñra ise onı OMON hadimleri politsiya bölügine alıp kettiler. Bir qaç saattan sorav keçirgen soñ, bölükten çıqardılar. Сказал, что сейчас мы там можем надеть наручники, увести в какой-то подвал. Ну, это я расценил как угрозу жизни, с учетом того, что сейчас пропадают ребята, девушки. Я это расценил как угрозу жизни, давление, и поэтому я попытался выйти из машины. Он схватил меня за руку и хотел вырвать телефон, в котором у меня были личные данные. После того, как меня попросили уже другие полицейские продемонстрировать документы, я им показал паспорт. Они увидели, что я являюсь этим гражданином, который указан в паспорте, но это их не удовлетворило. Они сказали, что нужно проехать в Центр по противодействию экстремизму. Но в итоге мы сошлись на том, что меня проведут в близлежащий железнодорожный райотдел полиции, и там я должен буду дать объяснение, поскольку моя личность может вызывать какие-то подозрения. Попросили меня вытащить все из карманов, их очень интересовала моя техника, почему я фиксирую, почему я фотографировал перед зданием суда. Я им объяснил, что являюсь фрилансером и блогером, и делал для себя пометки, и также вел твиттер-трансляцию, попросили вытащить паспорт, еще раз его отксерокопировали, записали мой номер телефона, все данные, и после этого Шамбазов записал на четырех, на пяти листах мои объяснения, кто я такой, где живу, чем занимаюсь, почему я фиксирую, куда я выкладываю все эти данные. Ну и после этого он закончил беседу, я расписался в объяснительных, и меня отпустили, пожелав всего доброго, спросив, какие будут вопросы. Ну, возможно, им не нужна огласка той информации, которая происходит вокруг этого дела. Ее публикация в социальных сетях, в блогах, либо еще где-то. Поэтому я считаю, что это как какое-то давление на меня, как на гражданина, подчеркиваю, не как журналиста, а как гражданина, который свободно имеет право собирать информацию и распространять. Но вот они сделали все для того, чтобы у меня такой возможности не было. Yalta civarında qırımtatarlar toplum yaşağan Samota qasabası yanında rus arbiyleri lager teşkil etti. Yerli sakinler çıqarğan resimlerde körüne ki, arbiyler kaska, jilet ve avtomatlarnen. Terekler artında çadırlar ve eñ azından altı arbiy yük arabası tura. Qırım Yuqarı Şurasınıñ sabıq deputatı Vasiliy Ganışnı azat etip ev apsine keçirdiler. Esas sebebi, yürek hastalığı. Ukrainada teşkil etilgen Qırım prokuraturası onı devlet hainliginde qabaatlay. Şeklengen deputat SİZOda tahminen doquz ay bulundı. Tafsilâtlıca Elvina Seytbulayevanıñ levhasında. Qırım Yuqarı Şurasınıñ sabıq deputatı Vasil Ganışnı Dnepr rayon mahkemesiniñ binasına ketireler. Qıtada çalışqan Qırım prokuraturası onı devletke hainlik yapqanında qabaatlay. Taqiqatlarğa köre, Qırımnı zap etmek içün o Rusiyege yardım etkende, Qırım Yuqarı Şurasınıñ toplaşuvlarında iştirak etkende ve Kefe yerli şurasında deputat olaraq namzet köstergeninde qabaatlana. Ya голосував як депутат Верховної Ради, єдиний, хто проголосував проти. В цьому є підтвердження, і візуалізація проведена, і підтвердив навіть спікер парламенту Кримського. А вже після засідання? Після голосування 6 числа, да, я був у будівлі. Але я участі у Верховній Раді в засіданнях не приймав ні одного разу. Salonğa qadı kollegiyası kire, oturışta Aleksandr Fedük yolbaşçılıq yapa. Şaatlarnı diñlemek kerek ediler, lâkin prokuror ve Ganışnıñ qorçalayıcısından ğayrı mahkemege kimse kelmedi. Свідки не з'явились, повідомлення часу до засідання повідомлення належним чином, суд про причину неявки не повідомив. Mahkeme toplaşuvında yaqalanğan vaqıtta olğanı kibi, qara, beyaz ve kül renkli tüslü sviterde. Ganışnı keçken sene Qırımnıñ memuriy sıñırında aprelniñ 28-inde yaqaladılar. O vaqıt Ukrainağa keçmege istedi. Yaqalanuv sebebi, onıñ soyadı Qırımnıñ hain 75 deputatlar cedvelinde. Prokuratura bu insanlarnı devlet hainliginde qabaatlay. SİZOda o aman-aman doquz ay oldı. Ganışnıñ qorçalayıcıları sağlığı zayıf olğanı sebebinden apste tutuvnı diger şaraitke deñiştirmege rica ete. Meni повідомили, що немає лікаря-гастроентеролога, також немає лікаря-кардіолога. Йому, відповідно, не може перебувати Ганиш Василь Васильович під постійним кардіологічним наглядом. В Інституті серця Міністерства охорони здоров'я, де нам підтвердили критичний стан здоров'я, а також а також необхідність негайного надання медичної допомоги. Прокуратура qarşı degil. Оскільки йде мова про здоров'я підсудного. Не заперечую. Soñra qadılar muzakere odasına keteler, anda ise eki saat subetleşeler, qarar çıqaralar. Суд вважає за доцільне змінити обраний щодо Ганиша запобіжний захід тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт з покладенням на Ганиша відповідних обов'язків та із застосуванням електронних засобів контролю. Qadı kollegiyası sabıq deputat Vasil Ganışnı mahkeme salonında azat eteler ve ev apisini belgileyler. Onı endi elektron bilezlik vastasınen nezaret etecekler. Мне дали шанс полечиться, конечно, это все будет под контролем. Я не буду вчиняти якихось дій, щоб порушувати вимоги ухвали судової, даного рішення судового. Буду прибувати на всі засідання. Kelecek mahkeme toplaşuvı yanvarniñ 22-sine belgilendi. Qadılar şaatlarnı diñleyceginde ümüt besleyler. Elvina Seitbulayeva, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Keriç boğazında qurulacaq köpürniñ tek 400 metrlik eki topraq obası bar. Rus akimiyeti bergen malümatqa köre, bu obalar üstünden esas ve yardım köpürleri keçecektir. İşğalciler Qırım ve Rusiyeni eki yılda köpürnen bağlamağa işandırdılar. Он там же будет выходить. Где мысок, да, и соединяется. Мост, конечно. Это Эти надежда, напротив. которую мы питаем. Да. Подешевле будет жизнь в Крыму. Ну, Вот это мост строит, вода мутная. Рыбу напугали. Экологию нарушили. Потому что там вот отсыпают дамбы, а вся муть идет сюда, и рыба уходит. Blokada soyqırımğa ketiremi? Krım Realii mühbirleri Aqmescit sakinleri arasında sorav keçirdi. Belli ki, keçenleri Qırımnıñ Rus Devlet Şurası Ukraina tarafından başlanğan blokadanı soyqırım kibi tanıdı ve qabaatlılarnı mesülietlikke celp etmege çağırdı. Геноцид, это крепко сказано, но неудобства, естественно, есть. Ну, геноцид, даже неприлично говорить такое Да, слово. неприятно. Нет, ну и другое дело, что Да. нас не уничтожают и никогда никто не уничтожит. У нас хорошая защита. Путин – это наша защита. Вот. Мы за, это- за него Богу молимся. Ну, конечно же, согласна. Ну, как же ж вот они нас оставили без света, э, пугают, вот это ходят. Вообще, украинские правители, они должны навести порядок. Правильно же? Это как это так? Кучка каких-то людей, и они вот командуют этим всем. Вот. Мы считаем, что это ненормальная вещь. Лично мое мнение, нет. Больше говорить ничего не Да какая блокада? Все, что у нас было, картошка есть, цитрусовые есть, все у нас так и есть, как мы ушли от Украины. Все есть. И не дороже. Блокада ни- никакой... Ну, со стороны Украины это, я считаю, нехорошо. Это просто провокация. Я, я не буду на этот вопрос отвечать. Вы знаете. Я не буду, я сама украинка, извините. Считаю, что это геноцид. Я сама лично коренная крымчанка, я считаю, что вообще Крым был у нас заброшенный, никому не нужный. А сейчас, слава богу, как говорят. Да, конечно. Я думаю, что это, это так похоже. И вообще, нужно уже давно отстать от этой Украины и жить самостоятельно своей жизнью. И Крыму вместе с Россией. Они пытаются Крым, чтобы сюда или пути все перекрыть, чтобы не было ни отдыхающих, ничего. И всякую клевету на Крым говорят. И поэтому я считаю, что это так. Bugün Qırım qamaçavınıñ 119 künü ştabda Bütündünya Qırımtatar Kongressiniñ icra komitetiniñ toplaşuvına azırlıqlar köreler. Keniş yarın ötkerilecek. Çonğarda yerleşken ştabğa Qırımdan musafirler, Meclis azaları ve dünyanıñ çeşit köşelerinden olğan qırımtatar dernek vekilleri kele. Bütündünya Kongressiniñ prezident muavini Lenur İslâmov ötkerilecek toplaşuv aqqında ikâye etti. Назначать на последней шуре. Значит, мы в, на, в последней шуре определили то, что мы это будем проводить именно в Геническе. И это решение было политически очень правильно, я считаю, потому что очень многие крымские татары, где бы они ни находились, они должны приехать сюда сейчас, приехать к нам сюда на блокаду, на блокаду, которую устроили крымские татары, и почувствовать и пропитаться вот всем тем, э, чем мы сейчас здесь все пропитаны. У него будет несколько задач, э, одна из которых это дать оценку вот э, действиям тех личностей, которые от лица разных организаций, в том числе, которые образованы сейчас уже в оккупированной, на оккупированной территории, ведут определенную деструктивную, мы считаем, в плане национальной политики работу на полуострове. Вот это, эта шура для этого и создана, для того, чтобы этим вещам давать общемировую крымско-татарскую оценку. Bütündünya Qırımtatar Kongressiniñ icra komitetinde alınğan qararlar aqqında yarın ATR telekanalında aqşam 7.30-ta canlı yayında baqa bilesiñiz. ATO zonasında vaziyet kerginleşe. Keçken kün devamında cenkâverler ukrain pozitsiyaları tarafına 60 kere ateş açqanlar. ATO spikeri bergen malümatqa köre, ukrain askerleri cevap berip, basqını toqtatqanlar. Після 18 години вчорашнього дня до завершення доби нетривалі та здебільшого хаотичні обстріли продовжились біля Донецького летовища та північніше Горлівки. Зокрема, зі стрілецької зброї та час від часу з гранатометів бойовики били в напрямку Пісків, Опитного, південніше Авдіївки та Новгородського. З великокаліберних кулеметів в бік Первомайського, Троїцького, яке розташовано між Горлівкою та Донецьком, та в районі Луганського. Окрім того, один з наших опорних пунктів поблизу Луганського злочинці обстріляли з протитанкового ракетного комплексу. Під вечір загострила ситуація біля Мар'їнки. Там окупанти декілька разів застосовували весь спектр стрілецької зброї та гранатометів, вели вогонь також ворожі снайпери. Після опівночі кремлівські найманці вже понад п'ять разів вдавались до збройних провокацій проти сил антитерористичної операції. Постріли зі стрілецької зброї та гранатометів лунали біля Пісків, Опитного, Луганського та найчастіше в районі Мар'їнки. Важкого озброєння впродовж ночі бойовики не застосовували. На Луганщині та біля Маріуполя було тихо. Ситуація в зоні конфлікту цілком перебуває під нашим контролем. Gripp hastalığından vefat etken 25 kişi telâş sebepçisi degil, Ukraina Sağlıq saqlav nazirliginde tınçlandıralar. Epidemiya köstergiçi büyük degil, devletniñ sağlıq saqlav sisteması ise öz vaqtında havflı hastalıqnı belgilep kerekli çareler körmege daima azır. Ukrainler domuz gripp hastalığından vefat ete, havflı virus insanlarnı öldüre. Kütleviy haber vastalarında peyda olğan bu kibi telâşlı haber, memleketniñ Sağlıq saqlav nazirlikniñ mütehassıslarına matbuat konferentsiya keçirmege mecbur etti. Olarnıñ qayd etkenine köre, telâşlı bir şey yoq. Po sostoyaniyu segodняшнего dня podtverjdenных smertey ot grippa 25 laboratorno podtverjdenных smertey. Вчера я слышал информацию, что там разные цифры называются. Это неправда, потому что мы должны все абсолютно случаи подтвердить лабораторно. Nazirniñ bildirgenine köre, ölüm sebepçisi sıq allarda H1N1 gripp hastalığı oldı, çünki elâk olğanlar keç vaqıtta hastalıqtan bir-eki afta keçken soñ yardım içün muracaat etkenler, ilâclar ise birinci ve ekinci künü fayda beredir. Nazirlikte bildirgenlerine köre, vaziyet nazaret altında, epidemiya derecesi ise o qadar büyük degil. На сьогодні рівень захворюваності на грип вдвічі менший від тих порогових розрахункових рівнів, які встановлені для України Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тобто епідемії в нас сьогодні немає. По жодному з регіонів нашої держави епідемічні пороги теж не перевищені. Різні рівні захворюваності. Традиційно ми маємо високі рівні в Київській області, Вінницькій області, в місті Києві. Нижчі рівні захворюваності в Харківській області, в Івано-Франківській області. Kiyev mektepleri ve bala bağçalarında yanvarniñ 21 kününe qadar karantin ilân etildi. Şeerniñ sanepidemstantsiyası hastalıq derecesi cumaaqşamına qadar arta bilecegini tahmin ete. Ekimler özcesine tedaviylenmege ve vaqtında yardım içün muracaat etmege çağıralar. Bunen beraber, bala, ağırayaqlı qadınlar ve esli-başlı insanlarğa aşılama keçmege tevsiye eteler, çünki bu insanlar hastalıqtan eñ ziyade zarar köre bile. Al-azırda bu gruppağa kirgen 9 million insandan aşılavdan tek 100 biñ kişi keçken. İlya Smirnov, Eldar Taraqtaş, Zaman, ATR. Дякую за увагу, будьте здорові. Евромайдан aqqında «Зима в огне» vesiqalı filmini Oscarğa namzet olaraq kösterdiler. Tünevin amerikalı kinokompaniya 5 namzetni belgiledi. Olardan biri Maydanda olğan vaqialar aqqında film. Oscar taqdim etilüv merasimi Los-Anceleste fevralniñ 28-nde ötkerilecek. «Зима в огне» film rejissörına 28 ukrain operatorı Maydan vaqtında çıqarılğan videonen bölüşken. Уникальность этого проекта в том, что всем хотелось донести историю, которая происходила здесь, вот туда, на Запад, чтобы люди увидели, увидели и э, поняли, что здесь народ сражается за свою независимость. Увидеть то, чего я не видел нигде. Вот эту семью, большую семью Майдана. Вот эти все э, мальчишки и девчонки, которые добровольно приносили футаж, потому что они хотели донести эту историю. На тот момент никто же не думал о пулях, о том, что Беркут свирепствует, и палки летят, и пули летят, и все это на головы. Никто об этом не думал. Думали, как донести эту историю до всего мира. Рассказать всему миру о том, как они пришли, и они победили, и они были вместе. Ми не боїмося смерті заради свободи. Майдан це голос народу. Голос народу це голос Божий. Слава Україні! Bugünge soñki haberimiz sizlerge eyi raatlıq künlerini tileymiz. ATRden ayırılmañız. Körüşkence.